Na llegada del mes de junio, onde esperanzao que el principio ya el tiempo ulan, ta principia prepara el City Disaster Risk Reduction Management Council por medio de limpieza del mga desagüe na ciudad. Este en coordinación na City Engineers Office y General Services Office. A según con el jefe del Operations del CDRIMO, Clint Senosa, debía intensificar el limpieza de mga desagüe, especialmente na mga flood-prone areas y barangay. Esta ara ta prepara kita len kaming La Nina, fuerte ese na July. So kusa kita ta si ara tan asi kita mga declogging activities akil mga onde el mga tanbaha aki, especialmente na city, no, in coordination with the city mayor pati daton city engineers man set kami schedule para man declog kita el mga drainage. Según con Senosa, problema también llega el tiempo ulan el lugar ali na calle Pilar. Siendo na nivel del mar el desagüe na lugar, ta causa este para subi el agua ulan y mar na calle Pilar. Este según el uno del mga lugar na ciudad, que ta subi el agua llegar el fuerte aguacero. So el datong exit ese na siman ese mga datong mga drainage el exit ese na sito. Si high tide ese usually también ito sa pwede sale el daton agua también aquí na aquí na daton pueblo. So por eso mas inkilasi sila man declog si alto el agua na mar and hindi sa pwede sale daton agua. Además, fuera na mga desagüe, ta prepara también según el CDRIMO con el